Azul d ameqqran ɣef kra n win iheddren tagi, anda yebɣu yili, zdaxel tmurt taqbaylit neɣ berra i tmurt taqbaylit. Ass-agi, a Leqbayel, a Tiqbayliyin, aql-aɣ le 29 septembre 2024. Ass-agi ilaq-iyi ad rreɣ tajmilt i tfamilt-iw taqdimt i ilulen le 29 septembre 1963. Ihi, ass-agi-ni bɣiɣ ad iniɣ i yimeɣnasen iṣeḥḥan n FFS i yeqqimen, ad d-ruḥen ar dagi. Atah le FFS n ṣṣeḥ tura. Nekkini, deg wasmi ẓriɣ Monsieur Awcic iruḥ ar Lmuradiya, deg 2021-nni, ay ɣur-wen lexbar, qqareɣ-t-id acḥal tikkelt, nniɣ-asen, ihi, qqimet di lehna, nekk ad uɣaleɣ ɣer wanda yella le FFS n ṣṣeḥ, le FFS n ṣṣeḥ ata da. Ṣṣbeḥ-agi kan, iɣaḍ-iyi mliḥ mliḥ, yerna nniɣ-as, mi en 2021, imi ttaxreɣ, imi s-nniɣ bqaw ɛla xir, i d as-nniɣ deg la vidéo, i Ɛebdel Ḥafiḍ, waqila deg lǧiha-agi n Bgayet, ẓriɣ belli l'accent i ihedder deg lǧiha n Bgayet. Nniɣ-as, a wlidi, ur tufiḍ d acu ara txedmeḍ zdaxel ukabar am winna tura. Ṣṣbeḥ-agi sliɣ-as imi d-yenna le FFS ur d-yeqqim wacemma. Ihi Ɛebdel Ḥafiḍ, ata l'adresse, ata le FFS n ṣṣeḥ. Tiniḍ-asen i widak i d-yeqqimen akken am keččini, d irgazen n ṣṣeḥ, le FFS n ṣṣeḥ, le FFS n 63. Acuɣer i bɣiɣ akka d-iniɣ? Axaṭer nekkini, ṭṭɛeɣ bessif, ṭṭɛeɣ mačči bessif fell-i, walakin leɛǧeb n tmussni-nni, leɛǧeb n lḥubb-nni, uḥmal-nni i s-ssneɣ akkenni Ɛli Msili, ugiɣ ad t-ttuɣ deg ddunit-iw, ay imeɣnasen, le FFS n ṣṣeḥ i d-yeqqimen. Nekk bɣiɣ belli kra n wanda yella umeɣnas le FFS n ṣṣeḥ, d imɣaren tura am nekki, neɣ d imecṭuḥen, wid yesɛan 30 sna, 40 sna, 50 sna, 20 sna, ma ilaq, ma slan s yisem-agi le FFS deg 63, d netta i d amezwaru i yellan opposant au régime, au système les généraux n Lezzayer, ilaq ad d-uɣalen ar dagi. Ata wanda yella le FFS n ṣṣeḥ. Ihi, bɣiɣ ad rendiɣ l'hommage. Drus yagi daɣen i d as-sliɣ i Saɛid Xlil, ad as-tiriɣ chapeau Saɛid Xlil. Nemlaleɣ-t-id acḥal tikkelt. Ilaq ula d netta ad s-slaḥ deg usa ad d-yini aql-i deg ubrid-a. Yak teẓram d ifassen-iw anda llan, wagi. Ad d-iniɣ isem, ad d-inin akk aql-aɣ les makistes, belli ad tili la Kabylie indépendante. Axaṭer nekk ar ɣur-i iban d ayen i yellan. Sliɣ ṣṣbeḥ-agi i Ɛebd Nnur imi d-yenna Awcic, ur ẓriɣ ara anda d-ixdem lxeṭba, anda d-ixdem discours, ma deg Bgayet neɣ deg Tizi Wezzu neɣ deg Uqbu. Yenna-k deg tlemmast, yenna-k yerna la salle akk à 95% neɣ à 100% d Leqbayel i teččur. Ihedder-asen-d s taɛrabt, lluɣa littéraire. Ayu, bezzaf. Nekki s wannect-agi déjà ad qebleɣ ad mmteɣ. La salle gar ara d-inin win ad d-ihder, ad d-ihder taɛrabt, ur keččmeɣ ara. Jamais ad ruḥeɣ, aql-i nniɣ-t-id, jamais ad kecmeɣ. Ilaq-iyi tamdint-iw deg Uqbu, taddart-iw deg Ulma, Tamdint-iw n Bgayet, Tizi Uzzu, ilaq ad sleɣ i lhedra-agi d-heddreɣ akka. Ur qebbleɣ ara yiwen ay d-iheddren s l'anglais neɣ s tmirikant neɣ s taɛrabt, ur t-qebbleɣ ara. Yebɣa ad ixdem une conférence s l'anglais, iruḥ ad iḥewwes ad yaf igad iheddren l'anglais, ikcem, neɣ s trumit, zdaxel tmurt n Leqbayel. Ur qebbleɣ nig Sidi Ɛic, nig Tezmalt, nig Lbuyra, nig Bumerdas, ur qebbleɣ ara ad ruḥeɣ ɣer wanda ara tili la conférence n win ad ixeṭben s tefransist, neɣ s taɛrabt, neɣ s l'anglais, neɣ s tcinwat. Deg tmurt taqbaylit, hder-iyi s teqbaylit. D ayen i d-qqareɣ akken i deg ddunit-iw kamel gulleɣ. Deg les années 70, lukan ad yeḍru kra yid-i, zi Uqbu, ruḥeɣ ɣer le tribunal, ar wanda yella tribunal, ad d-yini hder, jamais ad as-d-iniɣ awal taɛrabt. Ma bɣan ad gezmen ctiṭ, ad gezmen-iyi. Ihi, Ɛebdennur, ay imeɣnasen n la FFS, les anciens, ay igad ur ndiw ara Yusef Awcic, abrid-nwen ata, uɣalet-d akk ar dagi, belli déjà akkagi. Ad d-nessufɣet i leḥbas-nneɣ, ad iqwu, ad nesɛu la force, déjà tura. La force tameqqrant deg tmurt n Leqbayel d wagi. D wagi d la force tameqqrant deg tmurt n Leqbayel. Belli wagi-nni, xaṭer d wagi i irumplasin. Txeṣṣem mliḥ, d wagi i irumplasin la FFS n 63. A 63 a Leqbayel, lukan d-illa tigi. Lukan d-illa tigi deg teswiɛt-nni, tiqas la Kabylie iman-is. Tiqas iman-is, lukan d-illint tigi a 63. Ḥadret anda d as-teqqarem belli d leḥwayeǧ d tigi i ixedmen, kulci i ixedmen. 2019, d tigi, ad teɛriḍ, tagrawla ur teḥbis ara. D lxuf kan, d ijadarmiyen, d la police i d-iɣlin ɣef le peuple complètement. Atni deg yiwet la dictature énorme. Mais lehdur-agi d-nniɣ akka tura, wigi s'adresse à la diaspora, ar yigad yettɛicen deg berra, deg Kanada, deg Lamirik, dagi deg l'Europe, igad yettɛicen da. Tigi d double tigi, tigi i ixedmen la révolution. Lukan llant tigi en 1963, tiqas la Kabylie iman-is, tiqas indépendance, tiqas teɛzel niveau nettat d la Suisse. Tiqas teɛzel niveau nettat d la Belgique, nettat d l'Israël-agi i yuɣalen akka d la gendarmerie n ddunit. L'Israël-agi ur teɛṭil ara tuɣal deg umkan les Américains. D acu i ixeddmen la force? C'est la liberté. Ruḥet ad nadit ɣef la liberté. Donc wagini a ɣ-yawi à la liberté wagi. Wagi a ɣ-yawi à la liberté, wa. D wagi ara ɣ-yawin à la liberté. D tigi. Ihi, bɣiɣ mliḥ, mliḥ, amer ttafeɣ Ɛli Msidi tiqa ur yemmut ara, tiqa-s yella. Tilaq, mačči akka ara tili lfirma-nni tameqqrant neɣ tmurt taqbaylit. Irgazen am widak-nni, nniɣ-t-id acḥal iberdan, drus agmini d-udreɣ tlata yid-sen, Ɛebban Ɛli d Lwennas. Ihi, aql-aɣ tura aseggas-agi, 60e anniversaire la création n la FFS. A Si Lḥusin, anda telliḍ? Lukan ad d-tekkreḍ ad tendemmeḍ, ddunit-ik akk tfukeḍ deg l'exil, deg la Suisse. 70 sna deg l'exil. Ass aneggaru, premier secrétaire de FFS en 2021, iruḥ ar Lmuradiya. Dinna ḥessen Valenciennes, ḥessen deg Uqbu, ḥessen deg Ulma, inna-yasen bqaw ɛla xir. Mais ass-agi, bessif fell-i belli ad d-iniɣ, xaṭer llan yergazen d lxalat n ṣṣeḥ, la FFS llan ar iḍ-a. Atni d ccɣel igujilen. Atni d igujilen. Nekkini aql-i nniɣ-asen-d, aql-i asen-d-iniɣ belli la FFS n ṣṣeḥ iruḥ wwin-t wid nniḍen s ddreɛ, i wwin le siège national s ddreɛ. Ihi, mazal le FFS n ṣṣeḥ, ata da. Ata le FFS n ṣṣeḥ. Ruḥet ar dagi, umbeɛd awcic-agi, cehrayen, 3 chur, bessif fell-as ad yerfed ifassen-is, dayen berka-yi. Ur yernu wara nnig 3 chur, 4 chur ad as-yini, ihi nekk iwala. Xaṭer uqment dinna, ttɣilen ad d-ijmeɛ akk Leqbayel nniḍen. S tḥerci i xedmen winna. Nnan-as le FFS-agi, s yisem n le FFS, ad d-yawi akk la Kabylie ar le système n les généraux. Ihi, attan deg 10 dqayeq, ad d-iniɣ i yigujilen-agi n le FFS yeqqimen, am akken yeɛreq-asen ubrid, anda ara rren, ḥessen Valenciennes, ad sen-yini ata ubrid. Abrid n ṣṣeḥ, wagi d abrid n ṣṣeḥ, ulac lmuɣalata. Ḥaca ma llan wid yellan le FFS, ur ḥṣiɣ ara, nekk ɣur-i ur ilaq ara ad ilin. Wid ad d-yinin awal-nni ur ḥemmleɣ ara akken mliḥ, ur t-ḥemmleɣ ara wawal-agi. Widak ad d-inin akken Lezzayer ur tettwafraq ara. L'Algérie indivisible. Kulci yettwafreq a Leqbayel. Lhedra-agi déjà, tura i d-nniɣ, ur qebbleɣ ara ad ruḥeɣ ar wanda tella la conférence i d-heddren s lhedra n Ɛennaba neɣ n Qsenṭina. Ar dinna ma ruḥeɣ ɣer tmurt-nni, ur keččmeɣ ara akk la conférence neɣ ṭṭfaq, ma ur d-heddreɣ ara akk, am akken helkeɣ ad uqmeɣ takmamt. Ma deg tmurt-iw taqbaylit, ur sqebbleɣ ara yiwen ad iruḥ ar Uqbu, ay d-yerkem s lhedra-nni, ixdem la conférence s lhedra n Ɛennaba neɣ n Qsenṭina. Qbel ad d-truḥeḍ deg Qsenṭina neɣ deg Ɛennaba, ilaq ad tissineḍ lhedra-nni deg Uqbu. Ma ruḥeɣ deg Uqbu ar Ɛennaba, ilaq ad ẓreɣ belli ssneɣ ad hedreɣ lhedra-nni n Ɛennaba. Mačči tura ad uɣaleɣ d wihin d wihin. Mačči kif kif-aɣ. Ama deg lhedra-nneɣ, ama deg tikli-nneɣ, ama deg llebsa-nneɣ, même tamurt, mačči kif kif ṣṣifat. Ṣṣifat n tmurt taqbaylit mačči kif kif ṣṣifa n Tademsila, neɣ d Tugurt, neɣ d Beskra, neɣ, mačči kif kif. Akal mačči kif kif, kilumitr wayeḍ ad tafeḍ wa d aberkan, wa d awraɣ, wa d azeggaɣ, wa d aya. Neɣ? Ihi, yal yiwen ad yeḥkem deg la région-ines. Tamurt taqbaylit ad tili iman-is. Vive la Kabylie indépendante, vive le MAK. Ay imeɣnasen n le FFS, i gad d-iqqimen d igujilen. Ḥsen Valenciennes yeɣɣar-awen-d, kecmet-d, ad nxedmet la force. Is ara d-nessufɣet ineḥbas-nneɣ. U lbaqi, ɣer kkes aɣbel, mačči d Cawci ara ten-id-issufɣen. Imi iruḥ iẓra-d win izedɣen akken deg Lmuradiya. Mačči d netta ara ten-id-issufɣen. D wa ara d-issufɣen ineḥbas-nneɣ. D wigi, ad nebnu tamurt taqbaylit. La, d wagi d le FFS n ṣṣeḥ. Voilà. Ata le FFS n ṣṣeḥ, d wa. Nekk tura zemreɣ ad wen-d-iniɣ, balak kra i xedmeɣ akka deg 3 snin-agi deg le MAK, ur t-xdimeɣ ara deg le FFS. Mais ur sɛiɣ ara kra la responsabilité. Yerna, même deg 2017, hedreɣ-d aṭas i d-hedreɣ ɣef le FFS deg les vidéos-agi armi d-nnulfant. Armi d 2021, ṣafi 3 snin aya, ala d-hedreɣ, nekk ɣur-i, d wagi le FFS n ṣṣeḥ. Tura aql-i deg le FFS. Dayfi ass-agi, ur ttuɣ ara leɛmer le FFS i d-iqqimeɣ 41 sna. Ttadreɣ daymen 41 sna. 41 sna, mačči 41 ccher, mačči 41 n wussan, 41 iseggasen. A Leqbayel, a Tiqbayliyin. Ihi, ad ttekleɣ fell-awen, ad sleɣ belli ad d-tinim a Ḥsen Valenciennes, aql-i uɣaleɣ-d. A le FFS n ṣṣeḥ, ata le FFS n ṣṣeḥ. Le MAK. Tanemmirt. Vive, vive le MAK. Vive imeɣnasen n la FFS ara d-iruḥen ar le MAK.